ជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្ត YouTube Facebook និងបណ្ដាញសង្គមដទៃទៀតបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានជាបណ្ឌិតខសុនមានចំណេះដឹងសុខភាពមួយទៀតដើម្បីចែករំលែកពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្ត YouTube Facebook និងបណ្ដាញសង្គមដទៃទៀតតាក់ទងស្ត្រីមានផ្ទៃពោះបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវិធានបတ်ថ្មីមួយទៀតហើយដើម្បីចែករំលែកតាក់ទងនឹងវិធីយកកូនភ្លូកដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា How to get twin baby យើងដឹងថាតាក់ទងនឹងការមានកូនភ្លូកហ្នឹងគឺជាករណីមួយដែលកម្រមាននៃការមានកូនហ្នឹងបាទអញ្ចឹងមានស្ត្រីមួយចំនួនដែរគាត់សាកសួរមកខាងយើងខ្ញុំបាទធ្វើម៉េចបានកូនខ្លួននឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំលើកជាប្រធានបទនោះតែម្ដងតាក់ទងវិធីយកកូនខ្លួននឹងតែភាសាអង់គ្លេសហៅ to get twin baby បាទបើយើងឃើញរូបនឹងគឺយើងឃើញថាការមានកូនខ្លួននឹងវាមានពីរករណីដែរថាកូនខ្លួនពិតបាទអញ្ចឹងកូនខ្លួនពិតវាកើតចេញមកពី zygote តែមួយឯងមានថា zygote នឹងវាកើតចេញមកពីមេជីវិតតែមួយទេគឺ ovule តែមួយហើយនឹង sperm តែមួយឯងបាទអញ្ចឹង zygote នឹងធ្វើចំណាយលឿនទៅបានជាកូនខ្លួនពិតតែស្រីស្រីទាំងពីរប្រុសទាំងពីរបាទការដែលមួយទៀតនៅខាងស្ដាំដែរយើងនោះគឺកូនរួមមិនពិតដែលឃើញថាវាកើតចេញមកពីតកតូននឹងស៊ីកូតពីរផ្សេងគ្នាបាទមានថាស៊ីកូតពីរនឹងកើតឡើងពីមេជីវិតពីរផ្សេងគ្នាដែរគឺអូលពីរហើយនឹងស្មូលពីរផ្សេងគ្នាដែលកើតមានហ្នឹងអានោះគឺកូនរួមមិនពិតយើងឃើញថាចាស់ដល់ប្រុសមួយស្រីមួយបាទអញ្ចឹងឃើញថាតើវិធីយកកូនរួមហ្នឹងវាមានអីខ្លះបាទអញ្ចឹងសូមស្ដាប់ការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំបាទលម្អិតតែម្ដងបាទអញ្ចឹងមេតការដែលខ្ញុំយកបកស្រាយក្នុងថ្ងៃនេះគឺមាន4ចំណុចសំខាន់បាទទី1គឺសេចក្តីផ្ដើមតកតូននឹងវិធីយកកុំភ្លូហ្នឹងទី2គឺប្រភេទកុំភ្លូបាទហើយទី3គឺវិធីសាស្ត្រដែលអាចទទួលបាននៅកុំភ្លូតែម្ដងហើយនៅទី4គឺបំរុងប្រយ័ត្ននៅពេលដែលស្ត្រីគាត់មានកូនកុំភ្លូហ្នឹងបាទអញ្ចឹងលោកស្ត្រីរដ្ឋស្ត្រីទាំងអស់ដែលគាត់មានបញ្ហាកុំភ្លូបាទត្រូវយល់ដឹងអំពីបំរុងប្រយ័ត្នមួយចំនួនដែរត្រូវដឹងក្នុងករណីហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគឺថាមាន4ចំណុចសំខាន់ក្នុងហ្នឹងណាតកតូនសេចក្តីផ្ដើមនៃវិធីយកកុំភ្លូហ្នឹងហើយប្រភេទកុំភ្លូវិធីសាស្ត្រដែលអាចទទួលបាននៅកុំភ្លូហ្នឹងហើយនៅចុងក្រោយគឺបំរុងប្រយ័ត្ននៅពេលដែលមានកូនបាទអញ្ចឹងយើងមើលសេចក្តីដើមយើងឃើញថាការមានផ្ទៃពោះកុំភ្លូហ្នឹងយើងថាគឺជាករណីកម្រមានណាបាទអញ្ចឹងវាគឺជាករណីកម្រមានក្នុងពេលមានផ្ទៃបាទអញ្ចឹងការមានកុំភ្លូយើងឃើញថាវាជាករណីកម្រមានក្នុងពេលមានផ្ទៃពោះយើងឃើញថាអត្រាដែលកើតមានកុំភ្លូជាធម្មជាតិបាទមិនតាក់ទងការដាក់កូននេះទេបាទឬក៏មិនតាក់ទងនឹងបញ្ហាផ្សេងទៀតណាធម្មជាតិតែម្ដងបាទគឺអត្រាដែលកើតមានគឺមានតែ 0.45% ទេឬបើយើងគិតជាកំណើតវិញយើងឃើញថាក្នុង250កំណើតណាឬក៏មាននៅក្នុងការមានតែពូហ្នឹងអត្រាដែលមានកូនហ្នឹងគឺមានតែ1ទេក្នុងចំណោម250កំណើតឬក៏250នៃការមានតែពូហ្នឹងអញ្ចឹងយើងថាជាករណីមួយដែលកម្រមានតែម្ដងក្នុងករណីអញ្ចឹងបាទយើងឃើញថាជាករណីដែលកម្រមានគឺតាក់ទងនឹងការមានកូនភ្លូតាមបែបធម្មជាតិអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើងមើលជាបន្តបន្ទាប់គឺប្រភេទកូនភ្លូបាទអញ្ចឹងប្រភេទកូនភ្លូយើងឃើញមានពីរសំខាន់បាទយើងឃើញរូបហ្នឹងគឺទី1គឺកូនភ្លូពិតបាទអញ្ចឹងកូនភ្លូពិតវាកើតចេញមកពី zygote តែមួយទេមានថាមាន ovule 1 spermatozoid 1ណា zygote កើតចេញមកពី ovule 1 spermatozoid តែមួយទេបាទអញ្ចឹងកូនភ្លូពិតហ្នឹងគឺច្រើនតែស្រីស្រីទាំងពីរប្រុសទាំងពីរដូចក្នុងរូបហ្នឹងគឺស្រីស្រីទាំងពីរបាទអញ្ចឹងកូនភ្លូពិតវាតែមានបញ្ហាវាអាចមានជំងឺច្រើនជាងកូនភ្លូមិនពិតហេតុអីពីព្រោះវាតកតងជំងឺនៃការអញ្ចឹងទៅលើកូនហ្នឹងគឺសក់បាទបញ្ហាសក់តែមួយតែម្ដងបាទអញ្ចឹងវាអាចសាយឈាមវាអញ្ចឹងអាចស្មានរៀងទៅបើវាធ្វើឲ្យអាកូនមួយហើមខ្លាំងអាកូនមួយស្វិតខ្លាំងទៅមានបញ្ហាជំងឺទាំងពីរតែម្ដងបាទហ្នឹងគឺកូនភ្លូដែលកើតហើយវាមានសក់តែមួយយ៉ាងវាអាចមានបញ្ហាជំងឺបាទបើសិនមានសក់ពីរផ្សេងគ្នាមិនសូវជាមានបញ្ហាទេណាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងគឺតកតងនឹងកូនភ្លូពិតបាទមួយជាងទៀតយើងមើលតកតងកូនភ្លូមិនពិតយើងឃើញថាកើតចេញមកពីស៊ីកូតពីរផ្សេងគ្នាបាទគឺ zygote 2ហ្នឹងវាកើតចេញមកពី ovule 2និង spermatozoid 2ផ្សេងគ្នាដែរបាទអញ្ចឹងកុំភ្លូមិនពិតនិយាយថាច្រើនតែប្រុសមួយស្រីមួយបាទវាអត់ដូចគ្នាទាំងពីរទេស្រីទាំងពីរឬប្រុសទាំងពីរទេបាទអញ្ចឹងនិយាយឃើញវាមានថង់ភ្លូ2និយាយឃើញមានសក់ពីរផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងកុំភ្លូមិនពិតមិនសូវមានបញ្ហាដោយកុំភ្លូពិតទេព្រោះកុំភ្លូពិតវាអាចជាប់គ្នាបាទជាប់ខ្នងឬជាប់ក្បាលគេថាកើតមានទៅបាទបើមិនពិតបាទករណីកម្រណាដែលឃើញជាប់គ្នាហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងកុំភ្លូពិតហ្នឹងប្រុសឬស្រីទាំងពីរហ្នឹងគឺច្រើនតែជាប់គ្នាណាតែតើណាបាទអញ្ចឹងប្រភេទកុំភ្លូយើងឃើញមានប៉ុណ្ណឹងមានពិតហើយនឹងមិនពិតណាបាទពិតវាកើតចេញមកពីស៊ីកូតតែមួយមិនពិតហ្នឹងគឺវាកើតចេញមកពីស៊ីកូតពីរផ្សេងគ្នាបាទហើយភេទយើងឃើញថាវាអាចខុសគ្នាកុំភ្លូមិនពិតណាបាទយើងបន្តទៅទៀតគឺវិធីសាស្ត្រដែលអាចទទួលបាននៅកុំភ្លូហ្នឹងបាទអញ្ចឹងស្ត្រីខ្លះក៏ចង់ដឹងថាតើមានវិធីសាស្ត្រខ្លះដើម្បីអាចទទួលបាននៅកុំបាទអញ្ចឹងទី1គឺប្រវត្តិគ្រួសារតែម្ដងណាបាទអញ្ចឹងប្រវត្តិគ្រួសារធ្លាប់មានកុំភ្លូម្ដាយជីដូនជីតាដែលគាត់ធ្លាប់មានកូនភ្លូអញ្ចឹងកូនដែលកើតមកហ្នឹងអាចគាត់មានកូនភ្លូដែរណាបាទខាងប្តីឬខាងប្រពន្ធធ្លាប់មានកូនភ្លូអញ្ចឹងប្រវត្តិហ្នឹងអាចមានដែរ
chẳng thì mới cứ vật vụ xá tại cái lòng máu em sập chụp chẳng đài bà mời cầu nắng quạt dù quạt mình cùng chú hạt ấy cứ cầu xá quạt nắng biên cùng luôn chẳng đài bà chẳng thì mới cứ vật vụ xá thuộc mình cùng chú nè kháng ở phúc được kháng đài nè thì mũi nhé bà chẳng cho mà cùng luôn tơ tập vật vụ xá đài tại vật vụ xá thuộc mình cầu cùng tí pí cứ cả nấy chiết xả bà cả nấy chiết xả thì cứ tha ảm rích cứ mèo ca cùng luôn chẳng chiếm bà cái sắc xa tức là gì những tích chiếm thì nè và chương chia sẻ đại cao niên cung phục trắng cầm rịch Africa liên tịch đã em xây trắng đấy cứ để cho những cái cầm rịch này mà đỏ nó chia sẻ rịch phải sáu nó cứ miên ở các cao niên cung phục tụ tụ ban cung phục trắng chỉ chương thì biết cả đấy để tôi nâng chia sẻ lại và hai thứ bấy cứ miên câu là dụ vay chậm nè nè ông bà thà còn là câu là dụ trào nè hỡi và cả miên nước miên cung phục tại mà đỏ nè và chương cận tôi nâng stress cận miên câu là vay chậm nè nâng được cầm những cái cận miên câu trào này câu thứ bấy là câu lực ráo cận phục tại mà đỏ và để phát côn bay ấy côn là dụ trào những thứ miễn phù tại mặt đỏ nó coi những khơi miền đại và chưa miễn côn vay chậm nát và đấy côn miễn côn vay chậm nát còn sợ lỏ đây và để tôn côn khẩu kiểm sợ chua và hai côn nó của mình bành hà chừng người chưa ra hơn nhé để tôn năng sợi để cận miễn côn vay chậm nát hai mặt đá của mình chừng người đại và hai nơi thì muốn cứ sợi để miễn biềm ải và biềm ải nó cứ dừng dừng thỏa thiết rồi viên cơ lô hay là cơ bù rồi mặt đại nắng thông chiên sam sập nè chừng nào có tình thọ đại đó và cho cả đại mình cùng lúa cứ miền tràn đại cái sắc sắc hơn chẳng tây đại còn miền cùng lúa cứ cho đại địa để thoát thoát để scom cùng rau khơi này là cứ miền cùng lúa nhận cái sắc sắc tức khơi thà tây còn đến thoát đến tích này đến thoát còn lực lồng tích để miền cả đại cả miền cùng lúa tràn nè và chớ người thà tây khác còn không nhà mình tới bây giờ scom với cái chọn vô cùng lúa cùng bà này nè và khai cô nó việc này và những cái chuyện to tiếp cứ vị thi từ ban cùng lúa đá cứ bỏ được phong cả há chỉ tìm thoát và hai phát đại tây trời ở nhà nắng cứ như đồng lồng mi đồng lồng chui prey như thế và cả nhà bạn lồng mi đồng chui prey thì khơi thang rồi khơi chui lại và chui đó rồi trời nắng đá đá ở cả biên nơi cùng lúc nào và chấn bờ phù hà tiền toát hơi nâng nhám và lại phải chứa chìm sát cứ đôi chi đồng lồng mi và đồng lồng chui prey chỉ đào nè và hai mối tiếp cứ bình trọng prau thân nam bị gì cũng nào thấy vô côn liêm liêm đẹp mặt đỏ và đa nữa cứ bị chặt đai bảo là bây giờ học prau nam gì nào liêm liêm dùng vô côn để mà đón luôn cá với phu đá hàng mũi không xuống cả sụp anh nên cả lấy chụp đài và chương trình tôi cho đặc biệt bằng hàng đá và bây giờ chọn ban cả lấy vừa sơn là sụp nàng lõ còn mình cột đuôi những tới và cả lấy mình lõ còn mình côn cả sụp những tới mình côn mũi không bốn côn mình cả sụp những tới anh nên cứ để tôi nằm mình chốc ra nam gì cầm nát hay vô côn liền liền nữa thì sẽ cứ nam gì cầm nát mục là mình chiết ọc môn dễ dàng để mà đón và hai mũi tiếp cứ ca prapra nam chủng rốn mê chưa vị và cái tôn cao trong năm thằng hà bệnh chân nhà chúng mình cảm chánh mê chỉ vật gì và chân sự tranh khác của mình bệnh hà bạn cả mình cốn còn trong năm chúng tôi nhà mình cảm chánh mê chỉ vật và tới với chân mê vật pì và pì tới với cơn cung lúa mình tất tại mặt họ nè và chân khi tha để tôn cao trong năm chúng tôi bệnh chân mê vật gì nó cứ vì chưa có tam nguyên đại hai mũi tiếp chúng tôi trong cao ở mặt hà lớn thư vị thi ở hai ở miền tây cung lúa nâng và chúng tôi trong cao để làm phốt cứ như là cả đã cầu để nó cứ ba mươi cây rồi cung lúa nâng dùng trong bàn cầm bằng trong mũi của bán xây mũi của bán được pro tổng ty xây được ty của bà đài bà để tôn cả đã câu ra đây như chúng này lôi riêng cho làm mình tay anh nó cứ bị thi sát trong cào anh nó đòi bàn một đôi rồi để tôi làm cả bán cùng luôn nè và đấy như mình có thà bị nới tổng ty đấy cả đại nới mũi ở mũi hiện tại và đấy atra để nới khi cho làm cứ như khi thà bị miên nè và những cái khi cho làm đấy đã câu trong một xây mũi khi nơi tổng ty đã lúc đó cào nắng cái cào thầm chưa được hát khủng việt tới và nó cứ để tôi nâng bị thi sát đại ai từ tu ban nơi cùng lúc đại sự tây đừng ngó trời dồn đằng à cha chúng tôi trong cao nước chỉ mới đại từ tu ban mà rối thì rối chạm đỏ anh nói cái gì sai nè chứ cái gì sai từ tu ban được cùng lúc nhưng khi mình tập nắng và hai bây giờ mới chỉ mình to tiếp cứ tập tu nắng bầm rong và giặt và chứ bầm rong giặt lên tha được pe đại miền cùng lúc nắng sự tây đại miền cùng lúc nắng trời bầm rong giặt ấy là và chứ bầm rong giặt mới chỉ nuốt đại sự tây trời dồn đằng được pe được coi miền cùng lúc nắng tí muối cứ sự tây nắng ai bị chôm nắng chưa buông sầm ra mình cũng hại dân sự tới trở bây giờ cũng thực cả thôn trở sầm ra bạn trở ơn kia bạn cục cơn khát và chôm nâng chư phu sầm ra mình cục khai đi tí tí bồng rong giặt tí tí cứ sự tới bị chôm nâng chữ ngữ bồng rong lạp lớn hết ấy bạn bị chôm nâng chữ ngữ bồng rong lạp lớn và cứ được xa ở tây đại con miên ở cùng luôn chấn sọc về thầu mày dân quy bị chơi nhọ môn trở ơn này và chấn về thời họ môn nâng hai về thời anh bà nhà hát để tôi nâng chữ ngữ bồng rong lạp lớn và chân tí bí cứ sự trái ai bị chôm nâng chữ ngữ bổ rộng lạc lớn hai tí bái cứ sự trái bị chôm nâng ca sẽ chiếm cao sầm ra lấy sáu thì sao spôn bị thông bị thông chứ là phải được côn trên tới và spôn rùm vĩnh và càng tạo bọc spôn dứt vì ai thừa sẽ chiếm cao sầm ra chứ đang hốt bọc lạc đẹp đỏ
bà chân thì bấy cứ sự trái bị chôm nâng cao để chiêm cao sầm rá chả ơn hai thì bốn cứ sự trái bị chôm nâng sầm rá để cao để cắt bà chân cả này khác gì khơi cùng lú khác cứ ở mặt hạt các bà mua trường mua chứ bị tẹt thì chứ ở mặt hạt côn tì mua trường bà trên mặt trường hai côn tì pí các bà tôi thấy nhé nè bà chưa bị tẹt thì nó cứ mở đồ tẹt mua bị trả nè trả mua trường trên mạng mua trường là lời cho tới bị tẹt thì các bà chơi đồ trả nó cứ bị chôm nâng cao để cắt bà chân khi tha cùng phố các cả bán cùng phố khác trở về cả thả năng cứ tam ca bật bọc cục vẹt nè tam địa ca bật đầy cổ chân vì ai bị chôm nâng ca sầm ra đợi ca vẹt về cả bà với chân tâm tiếp cứ bấm rộng dạng sinh tiết đại sở trây rồi dọn đằng nước cứ phiếp sinh sang bằng mặt đài như khơi tha mặt đài để sở trây để còn mình cùng luôn nâng khơi để cho được sinh sang được xã ấy được xã với trây ca phần lực lập chiếm chả cầu nặng chân với trây tiên dụng bị mặt đài được đài và chân mặt đài nó cứ miên phiếp sinh sang á hai mục tiết ai tranh công khang được xa sọc là bài nhà sọc nắng cư vì tại tôn cá tranh công khang tài đại sự trời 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 dồn đặng và bài nhà bao tiểu ruộng về ai tiểu ruộng luôn luôn dứt và đưa cầm những tế tiểu ruộng nắng sạp đồng pu và đưa những tế tiểu ruộng nắng mình bài nhà chỉ ngứ đưa gặp khi mình phong ở đây nào muối mình thạch côn lại chọc kia những tới và bị cả máu bị chọc kia chọc ba chọc luôn những tới à nó cứ cho là câu để câu thuật vật để mình thạch bị cả trên mà bị gì có thể muối tế đại khi cha bị chọc kia chẳng và hơn một tiết cứ để anh mình tập lôi chả hơn để xa ấy để xa côn về về thùng đá về để chả pi đỏ pi nấng giờ bài tập lôi chả hơn và chỉ bài nhà mới đá và hơn một tiết cứ bài tập lôi mình chữ cũ và cho mình anh mình bài nhà đã bài tập lôi mình chữ cũ nâng lên bài nhà xem tiền đá sẽ trời trời giọt đồng pi bài nhà để tôi nâng cao miên côn và chân cao miên côn lú vì mình chỉ cả tám một số mà đi và chân bờ sân chỉ miên còn miên tới hai giờ trời vô làm pi một lòng bị chặt luôn nếu bây giờ có sự trời để có miên bài nhà cùng luôn rằng chân miên sự trời mình luôn su su một hàng nhiều trong đá thang nếu bây giờ có miên cùng luôn chân có trời phòng chặt là cha nó cứ chia sẻ nhà để có trời phòng chặt nếu chúng ta để có trời vô đăng pi bài nhà năng và chân khi ta để tôn phòng chặt thì khi mình tập phần nắng và chân bờ sân chia sự trời miên tây phương thượng ở trong tam đa rứ co trong phật xa để tôn cả vô côn và để tôn như cùng phật quân sư ấy được gặp về bằng nhà cùng luôn nắng ai cùng thầy phụ nắng dương miên lấy chủ sạp đại xã đại cư sôn bài bảy sam mu sam pi biểu hiện phẩm na sôn cao pi hàm mu sam bảy hạ sấp năng sôn đọc muối hàm bảy hàm bảy học buồn và bữa sân trong lâu thì tăng nhóm cư dương khơi na để chật bọn sòng sỏ và bữa sân chơi lâu sau được gọi miên chủ sạp iphone ai pra cam thị cho cô đi đỡ và cho trong app store tới viral cam thị cho cô đi đỡ hết ba cam thị mất scan tầm lang cầm thì hết scan được lựa cho cô dùng nhầm tới và khơi Google Map và luôn Google Map khơi đi tăng cho mày rồi cái lô lô xây được coi mình tụ sập xe cái từ iPhone và những ai para cầm thì Google Land và cho nông Google Play tới và lô cầm thì Google Land scan được cho cô và dùng nhầm tới khơi Google Map cho tăng Google Map mất khơi đi tăng nhầm lại rồi cái lô lô xây để còn miên smartphone tới anh mới tạm phải tìm tòa nhà trong tạm phòng tư vấn sòng sỏ và tạm là bằng vật khẳng sản đó và cho tam phật đập một vệt tam mắt đỏ trong lớp khơi tì tàng trong này rồi có cho tam phật tập phấn và cho cho tôi một pizza không mình đi rồi có cầm hôn xuân sinh cô nặng và hỡi bữa xuân chỉ phong mai bằng phong ôn của đôi chị premium youtube của nó trong đăng bản thai bằng pi và nhà dục kiếp stream thì phú chỉ ngư stream thì phú và nhà thì rú và hai nâng và nhà dục quân pro quân trai nâng và à cho thông youtube channel vài pi và sa đi thì về nâng cứ logo vào dùng trong máu và hai à cho pi subscribe nâng rút cần đăng và bây giờ những phong video lực cao ấy và đừng lột chôn trong một đoạn YouTube và ai mơ chỉ mình to, sạp chỉ mình to sẽ thông cao được sổ khiếp đưa sự trình thì quốc tại mặt đỏ và chẳng ở con đó không để bạn subscribe của lòng máu hay chú room subscribe đại nọ bằng cả subscribe chỉ mình to và đặc biệt lực trực chân trong cả thưa video chỉ mình to được tiết và số mặt còn